hlapelang ka teng di mo matsoho bana ba. All right. Armameleng. Okay. All right. Regeng ke menyata ke dumelise principal ke dumelise skolo staff kaofela SGB ba teng ke dumelise le bana ba skolo ka lebitso la Morena Jesu. Re ngamele bana. Litela motsima moruti skit. Le motsebela ka TikTok o ka pala. All right. Skolo salna le bitso la sona se le reng? Tswela pele, ne? Which means ha o kena skolo mo tlamehile o etse jwang o tswele pele. Le bitso lo ska lenka ka bophia ngwana ngwana rega mo o tswele pele ka eng? Ka bophia. Le ba ka lo tlile mona go bana ba tla wetsa jwang? Yo ka motho a pela o ska nyema ka pele ke batla o tswela pele ke batla o tswela pele. Ka nyema ka pele ke batla o etsa jwang? Ene wa tseba hore ha o tswela pele le lelapa la heno le etsa jwang? Le tswela. Ene wa ha o etsa jwang? Le bana beno ba etsa jwang? Wabo? Now every time o batla o tswela pele o tlamehile o bene le modimo ka pelong. Ka kae? Ka pelong. Modimo kae? Ka pelong. Hore o kgone o tswela pele. La e bona he bana ba ka. Jwale ntho e bohlokwa bana ba ka ho na le molao o reng hlompha mmao le matsatsi a hao a tletse jwang? Le mametse reng verse e reng hlompha mmao le hore matsatsi a etse jwang? Ho kae lefatshe? La e bona? Tshwara mona he. O bolelang hore ha o sa hlomphe o ja matsatsi a hao. Akere? Ha o sa hlomphe matsatsi a hao etsa jwang? Ha o eketse. Ala ho batla modimo a eketse matsatsi ha o mo kope matsatsi o etsa jwang? A hlompha. Akere? Ene o hlompha ko etsa jwang? O ikokobelletsa ba ka pele ho wena, akere? Le na le tsebetse kae? Le na le bolomo mo kae? Lo tamelo mamele ha kae? O bue ha kae? Wa ebo? Le batho ba ba bua haholo mara ba mamela. Tla di swantse go tsudisa utlo. Go so batla o bua o batla o mamela. Mamela. Tsebetse o di tlamele di mamela. A ke la di tseba hore ka tlung o na le dintho tse ba di bitsang di dish tsena tsa lona tsa DSTV, la ebo? Wa e bona dish e ka tlung. O na le decoder e ka tlung, akere? La bua la itse batho bua ka reke. Akere decoder ya DSTV dula ka tlung. Mara skotlolo se dula kae? Mara ha o sa patale batho ba ni skotlolo ha se tlowe mara di picture ha di sa tla. Which means obana in this part doesn't mean you can hear. You must hear from the inside. And in trouble tamoro mametse ka wetsa ka o yetsa ntho e jotsong akere? Re ke le potele ba le mo bana ba ka ba se ba le ba holonyana ba ba hololo na o mo sa le university o mo sa le mo wetsa grade 9. Mara a re le mona Durban ba swima. Akere la bona le watle batho ba swima. Akere? Ona le nako ngwe bana ba enjoy swimming. Mara ha ba sa bona danger mo ba swimelang teng. Akere? Le nna ke ba hweletsa ke re khutlang. A ke ba khutlisa ba kwata banana re ke ba dina ya entertainment le excitement ka nna ke bona eng kotsi. Abo? Na batho ba ba holo aba o khalemela so ba o jella mona ba bona eng kotsi. A mo ska ba tsa bana ba bang re bona eng kotsi. Because kotsi ke o qala o lwantsha ngwana sekolong primary o lo lwana lo mong secondary o lo bolaya o mo le questioning o qetela o le tronko wa bo ba re qala kae hanyane a ntho ha ile snacks tlamele we bolaya ni santsane e qala ba lo ka ke re bana ba now le ba ka le re le mona gore modimo a le boloke
alisireletse le tseba la rapela o se la tseba hore motho o na le modimo a mentseng again and ha ona o ke kwa iphilela fela o tlamelo philele ntate modimo again and o tlamelo o tshabe modimo again ale ke batla ho bona 10 years 20 years o tloa ka jeno ha ke kopana le lona le re motho mo ona ipotsa tate skete o le moruti a moholo wa o lo regela bana ba primary a ke regele bana ke regela dipelo jo ke etsa mo e ka bona le ka enyane mara planting a seed ke pa ke jala peo dipelong tsa lona la gura ke so that bibele e re train a child when they are young ba rute ba sa le banyane e ha se ba hodile ha ba no sutha bo again now tsatsile la ka jeno o le hopole hore modimo la etsa jwang la o hopola e reng amen. Remember this day bana ba ka hore moruti skete a busy a hlahan TV a hlankae o lata sekolong sa rona a gongwe ke modimo e reng amen. Why ntate modimo a mgomme mo o bane go gata lona shapela ntate modimo matsoho o rata ma o rata motho a phela go ntate modimo o rata ya mo jeta sheba o mong ha gore ntate modimo kwa o rata ene ha o so tseba ntate modimo wa o rata ha o sa tshoswa le ke batho ba sa o ratile a ke re modimo o entse mo etsa jwang ene modimo a keke a o etsa a sa o etsetse bokamoso a ke re a motho a reka koloi la e ka ba koloi e ntle mara ha e no itsamaisa e batla o tshelwa eng petrol now modimo a keke a o tlisa lefatshe mona a sa o fidi ntho di sa o file matitjhere ka o file principal hore ba tlo o tshela petrol ya re kgono ya kae pele ka bophelo a ke re bana ba ka ene ke batla le dumele hore modimo tlo le boloka le tlabe le fihle le batla ho ya university again again na le batho ba batla ba di pilot mo again na le batho ba batla ba di engineer mo na le batho ba batla ba di doctor again na le batho ba batla ba di teacher again mara la tseba ra o batla o phela jwalo ka morena o tlamelo sebetse jwalo ka lekgoba again you want to live like a king you work like a slave again na ke kopa re modimo a le boloka ke tlo bua ntho tse ngata ke batla le kgutlele tlase mara kopa le kwale mahlo ke le rapelle ke le kopele mohao ntate ka lebitso la morena Jesu I dedicate these children unto you I dedicate them to your purpose and to your glory I protect them and I protect their destiny I come up against any forces of darkness that is against their destiny and I speak life upon their lives I seal their destiny and their future with the blood of Jesus. They will never end in primary, they will never end in secondary. They will reach the greater heights, they will reach university, and they will be graduates and they will change our nation. I pray that, Lord, you protect them in all areas of their lives. Protect their parents, protect their teachers, and protect this school. I cover this place in the mighty and powerful name of Jesus. 10 years from now, 10 years from now, itabele batho sitjhabeng ha ba no fella dinyaopeng ha ba no fella dinthong tsa strata ba tla hopola thapelo ena ha ba tswela pele ka bophelo thapelo ena e tla dula e bua ka ra dipelo tsa bona hore modimo wa nrata ka lebitso la morena Jesu modimo ba boloke shapela morena Jesu matsohore amen. Thank you sir.